Bak no mater buli, kuñirottú engorí gá gúa foribó néki? Kuñire hoói no fare, kuñiror sínat mazé dom nái de yían hoói fare baade yó. Bage hámus ektiyar goijjé buliyóre, kuñire engorí gá gúadde, kuñiror nizor dom nizor bútore nái. Bage tíyai roiyé de hé durot udda. Kuñiror dáke zaito no saádde. Toóu gá gúai gá gúai duniya uzor gorí féladde. Ziínoré kuñir buli hoó za, hínor nam kuñir. Aijja 20 tarík januarir 2023. Aññí onorár bái Yunus Isahak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullah. Aijja eggúa onorár muúntu endila eggúa añárár bái loi aró házir óiyi, zibáre de asé honó foriso don zorurot no. Ei hísafor uore añára tofikor mazé aizagói. Ehón Rohingya koumor hálot bicí háraf soler. Hé hísafor uore te ehón soledde hálotor uore kessú añárar Nur báiyottú zanibálla saiyum. Te hás gorí foóila cúrur mazé añárar Rohingya koumor kessú endilla midiya ókkol asé, ziíne de asé misá hotáre de asé háñsa buli hoói aró banai banai aró de asé duniyaré dahár. Hás gorí héçe bútore APN zibá midiya hoór, zibá Arkan Press News buli hoói asé, íba de asé misá hotáre de asé háñsa buli hoói hoói toi duniyaré dahár. Hás gorí e midiya íbar mutallek añárar Nur báiyor torfóttu íbar background ki, íbar background hone salar, yíanor mutallek kessú zanibálla saiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziyán sual mui zeddúr foijjonto zanom, yíanor uore kessú baiththá gorí ere hotábattára. Zibá eggúa Arkan Express Press Network en hoóra, zibá híba Aung Kyaw Moe sáfe sola. Accá. Banaiyé de yó híbaye. Híba eggúa senot uiththé hísafe UN or torfótti kessú hotábattára, data save goríbolla buliyóre híbaye héndilla goríyore kúille. Kessú foicá baáttu lo, bol kessú híbaye foicá baár kúler maincóre deyó. Éçe video tulíle mana no. Dusára dekí íbar dulmikká aró boóut asé. Keppandu mikká de asé tuai no fade héndilla eriya, luwai luwaiyóre, ikkátte ikkátte hotábattára tulí taliyóre soli zargói de. Soler mogor hók no dua. Dui fotori di na paicúi, duni mikká thanóinna. Honó eddikká no, na koumor ikká, na oinno koumor ikká thanóinna. Tetallai ibáye baáttu kessú loiyó, nizor éçe bútore ham goródde ítarare kessú deiyó. Hé antasar uore ibáye sola de, fura fund añára zeddúr foijjonto hoói fari 45 right ottu. Endilla de asé añárar zeddúr foijjonto hoói fari héndilla. Íba baade yó héçe aró córik asé de boóut manúic asé. Accá, bicí cúkuriya, añárar Nur báiye zeddúr zane héddur buzái diyé. Yar baade midiyar hotá uittér ar kessú añárar Rohingyar bútore dhoóñr dhoóñr nam loi aró, bicí bicí subscribe loi aró, di fotori ham gorédde, dui paáçor mazé ham gorédde endilla hodún midiya asé. Toi híin yó de asé añárar koumoré de asé diya kúlot félai der. Toi honíkkar nam noloir hás gorí. Toi yar baade añárar Nur báiyottú ehón sual goríyum de, ehón de asé añárar Bangladecór mazé zero pointor mazé becá bicí manúic ókkol mara háiye, becá bicí manúic ókkol duk far. Toi onorá beggúne dehór, toi íin onorá dehór, zanor, toi hás gorí iín goijjé de hone, gorá badde hone, toi iínor background ki, iínor goríbolla ki saádde ítara. Te añárar Nur báiyottú sisi yíanoré zanibólla saiyum. Wallahi beci cúkuriya. Ziyán sual, yían te ehón soledde ekkán dhoóñr mosibot. Yíanor fiçottí beci saizes, zar zar saizesore tete fura gorédde. Tóile sorkar Bormar ibáye ítarar gín ítara fura gorér, Bangladecór sorkar zibá asé, ítarargín tará fura gorér. Ruáingga zibá asé, íba ítarargín ítara fura gorér. Motolob, ezzonor motolob no, zon zonor motolob. Tóile koum añárar íbaye faní sára háñsurer. Accá. Zeçé faní nái, héçe háñsuri óre buke erai féladde. Honó kessú nái. Mani, na thái asé, na faní asé. Faníyo nái, tháiyo no far. Mamela ziyán ekkán soli giyói, zero pointor mazé ehón ehón ziyán soler aijjó, yíanor akroshon ehón kemor bútore aiccé. Kúla hále zero pointor mazé manúic, femili asé de 600. 6000. 6000. 6000 manúic asé. 6000 manúic asé, 19 mazí. Baade nouwa mazí asé, kintu anctouwa mazír giya elaka zalai félaiye. Zalai félaiye. Mazí aró beci asé. Baki raha, eçe, iín zoli giyói de ancto mazír iín. Ancto mazír iín zoli giyói de. Zoli giyói de no, zolai diyé de. Zolai diyé de. Ehón uggúa zibá uggúa midiyar hotá hoilé ya. Midiya íbattú uggúa aijja dase riport di, zalaiyé hone en hoiyóre. RFA mazé kúlasar sáñte. RFA r uggúa maiyafuare kúlasar sáñte riport diyé de. ARSA re maribólla ARSU re héçe golai di, íba nize baze hoódde ARSA re maribólla héçe ARSA asé, ARSA r hóraf manúic asé, héçe nicá faní biyar goré. Kende? Héçe nicá faní biyari ókkol asé, hóraf manúic ókkol asé, tobbu ókkol burai goré de manúic ókkol asé, toi híinoré maribólla buliyóre Bangalor torfótti dase manúic ARSU re dase banaiyóre héçe golai diyé, ARSU ye 72 gonthá 3 dinor cómoi loiyé. Tóile 3 dinor cómoi loiyé hoódde yían alok hotá, ar íbaye ziyán RFA r midiyare hoiyé héçe hóraf manúic asé, koumolla ekkána goríyore, hotá gánore, híba añárar koum hísafe hóraf manúic asé de yíanoré rahám gorí hoi faitto ciccán. Mani ki, giya goródde borbadi, borbadi cókolor loizar goi de. Borbadi cókolor loizar. Borbadi cókolor loizar goi de. Yían íbaye ekkini goríyore, héçe hóraf manúic nái, hín añárar koum táa de, hóraf manúic hoçé faiba, hóraf manúic táile añárar koum hóraf en hoó no foribó né. Hóraf koum. Hóraf manúic ói tákiyore, héçe haré zulum goijjé, haré keén goijjé no goijjé, kissú basaiyore hoi faitto. Nái de hé dur thaniyore hoiyé. Tar mani dui tin bák ói zagói manúic. Bol, eçe sóiyi ekkán hotá hoiyé de, íba yían kiyán hoódde óile, ARSU r maincóre Bangladecór sorkare, Bangladecór fulic fiyadaye banaiyóre, ARSU r maincóre, dase, zero lainor mazé golai diyé, Bormar sorkare goli no farer, zero point etolla, Bangalor sorkare goli no farer, zero point etolla. Zero point etolla. Tóile uitarare golai diyé, ítara dase gór-duar fura diyé. Toi uitarare hótom gorí felaiyé. Zará ARSA accíl hítarare hoóde haçi, tiyara haçiyóre Bormaye basai loiyé. Tar mane en hoitó sádde ARSA ola manúic hóraf, ARSU ola manúic gom en hoódde. Ibá uggúa lidar. Ibáre ki mainné de, ibá UN or mazé goót táile yó thiañ diyóre, ibáre dase NUG r list or mazé honó ekkán zodi kunor mazé raikké de ói táile yó, óile yó, ói yían, óile yó, ibá uggúa lidar hísafe uggúa part ore hóraf hoón, ta síteme, mane, bere haze baze goríyore, ar uggúa part ore gom hoón. Ó bi duniyar maincór muúnti, ítara keén gom óiye de. Zaráre hóraf hoór, ítara keén hóraf óiye de, ar zaráre gom hoór, ítara keén gom óiye de. Kiyá ítara gom óile dud di dúa diyé de, en uá no foribó né, gom inore dud di dúa di ibáre gom hoó de. Hóraf inore ibá nicá faní há de, ítara hóraf en hoó de. Tuáñrar boolor tole no táker buliyóre, tuáñrar loiyóre no miler buliyóre, tuáñrar boolor tole no táker, tuáñrar loi no miler buliyóre. Hontí 40 bosóijja, 45 bosóijja, 82 lóta tará ham cúru goijjé de. Hé sulat lóta ham cúru goijjé de, Ruáingar babote honókkan amrong óiye de, honókkan faida goijjé de, héndilla aij foijjonto nái. Óiye de nái. Bana sotáiya, sossorinna sotáiya mani óilde ki 24 gonthá, WY háiyore, bilai tákon, neçi tákon, neçat tákon, neçattú no uçón, ham no gorón. Héndilla hodún maincóre gom hoón, zará ham goríbolla buli óre nizor zanor uore fikir no goré, dase, oinno oinno koumoddó lana kaya fui hísabe goniyóre, mozbut gorí táke de ítararé hóraf hoón, yiánor maáni óilde ki, manúicoré dui tin bák gorón. Dui tin bák gorón. Manúicoré ki gorón? Dui tin bák gorón. Ítara leadership der en hoór, goót tákok mone hoilé, añárálla de ekkán hotá hoóbolla tíaiyé. Hotá hoóbolla tíaiyé, raikké, uitará raikké de tíaiyé diri. Tíaiyé diri. Yar bade no, tíaiyé de zaga yíanor mazé zodi koum ínoré íbaye hotá hoiyé de yíantu ki basai loi faittó? Honnánti basai loi faittó de, eçe nicá bani biyar goré de héndilla no. Manúic ín okuló no zai, yían ata asor manúic buli hoiyé. Tomburu de boinna laya lauer manúic en hoiyé, waki ói. Eçiyar manúic yían ói. Bangladec sorkare di feçáiye, ítara longca maijjé de, Bangladec sorkar mani military wagaira ókkole eriya. Assalamu alaikum. Longca maijjé de, ítara longca maijjé de, taka in, in ase Khattab. Tei, mole Abu Anas ore dir, ar dase, mole Saad sab ase. Ji, alhamdulillah, moulovi saheb algi khilaf. Onora lak thaka, Khattab saheb ottu añí gosi fai. Ji, Khattab saheb, kiya goniyore dukun, añí foti asi de, moulovi saheb foti asi. Jazakallah. Ekkán hotá nai né? Bafor de teró zuri nai. Teró zuri táile ba ham kiya gore? Añárar decor modde sodorир fuain dudda ham no gore. Kiya? Sodori hoó de Briticor samic. Briticor samic. Britice zinore beri chat, beri sodori se, sodori Briticor samic, inor fuain dudda ham no gore. Ar folana sodori modori fuain ham. To endilla iba nai de ham gora forer. Aijja endilla maince koumore dui bák tin bák goredde, bakiyan onora kissú tani kissú ore buzok, odde yián ki? Beci cukuriya, añárar Nur báiyor hotá óilde de asé, ibá uggwá dhoóñr plan, ibá bidecor lóti Bangladec foijjonto milaiyaró, toi ARSA-re foijjonto loi aró uggwá party loiyaró milaiyaró CC ba ARSA-re hótom goríbolla plan banaiyé de. Toi híyan buzá giyé. Toi baki cai, zibá ehón fúna zadde, toi zibá ARSA uddúa mili aró Nobi Husón, aró zibá, Munna Party asé, Islami Mahaz asé, itará beggún mili aró Assalamu alaikum. Bangladecóttu tiya 15 lak taka in, ida asé Khattab, toi mole Abu Anas ore dir, ar dase, mole Saad sab asé. Ji, alhamdulillah, moulovi saheb algi khilaf. Onora lak thaka, Khattab saheb ottu añí gosi fai. Ji, Khattab saheb, kiya goniyore dukun, añí foti asi de, moulovi saheb foti asi de. Alhamdulillah. Jazakallah. Saza diye akser da asé, tara uddúa mili aró CC inore de asé gorér. Tar gorédde óile hone hone de asé in gorédde tara hondilla gorí goríbo de mumikká aró dui din asé, ek din asé. Toi yián ekká añáráre buzái di faron sóna. Beci cukuriya, endilla ekkán hotá soler, 72 góntar thaim loiyé en hoiyóre. Yián foila ekkini gorí hoiyé de, yiánor hono sualor juab no, yián sual de. Accá. Tóile 72 gónta thaim loiyé hoódde Bangladec sorkare ítarare 3 dinor thaim diyé de. Bangladec sorkare? Eé. 3 dinor thaim diyé de. 3 dinor bútore añára nissú nabud gorí felaiyum, kemp saf gorí felaiyum, en hoiyé de. ARSA-re hótom gorí ARSA-re hótom gorí felaiyum. Tóile éçe bútore hoódde tuáñra boi accíla niki, en hoilé añárattu hóbor asé de añára hoóidde. Te éçe refugee mazé de ARSA nai. Toi ítara hótom háre goríbo? Gorí bol ítara loi no miler de, ítara loi ziín loi hotá no miler. Mani, hailla yar mazé tiañ 50, 2 lak di feçáis. Ín no de dóile híta ARSA. Accá. Uar mazé, ar Moirottor mazé eçé tiañ 3 lak foóñsai dis, 50 házar foóñsai dis. Íte boi no fare de dun tiañ diye, uar na añár hotá dór. Añí hoóidde ín gor, ab añí hoóidde ín no gorós dóile tui ARSA. Tui ARSA. Te zar zar motolob te hásil gorédde. ARSA buli hoi aró ete public Rohingyare de asé zulum gorédde. Zulum gorédde yián Monjonu sáfe hoiyé. Accá, hé. Monjonu sáfe hoódde ARSA buli hoiyóre hodún ARSA te dáiyoi. Dáiyoi. Monjonu sáfe hoódde, ARSA dáiyoi, zero line otte goille de ín hodún manúic ete dóri felaiyé 30 zon. Hé. 30 zon, 29 zon ete dóri felaiyé, ítarare sáit gorí ore kiccú eri diye ar kiccú asé. Asé. Bóle ín eri dibo né no dibo hoi no fare. Tóile híbate ubaye hoiyé de hotá hoilam diya. Abar ehón kemor situation zibá 3 dinor time diye, en horé, ere zar zar faida tete gorédde. Kiyé guccá usol gorér, beizzotire bodola lor, ar kiyé de asé, itaralla buli ore, itarare koume beci fosón gorér, añára itaralla buli koumor hañsé piyara ador ói no farir. Itarare nissú nabud gorí felaile, itara ador gorí felaile, manúic no faile, añárar ikká aibo. To aró endilla koumor ziín buzé de maincé akser hoódde ki buli hoilé, te ziín ARSU ya otóba oinno oinno party ziín ítara 20-40 bosór, 50 bosór mehénnot gorí ar ekkán fara foijjonto kontrolor mazé aní no fare. Zibá añárar ARSAr chief commander Hafez Ataullah Jununi íbaye de asé, hom thaimor bútore fura Arkanore de asé kontrol gorí félai faijje. Toi híbaye de asé hókumot gorér fura Arkanor mazé. Ítara de asé ziín agor furan party ókkol asé, ítara iínore bordac gorí no farer. Yíanor mazé 100% Arkanor mazé hókumot gorédde yían. Yar age 99% ítarar hókumot soille. Ítara sorkare Tonzimor ki goijjé de endilla ekkán jinis. Dec báñgiyore tara aró mozbut óiye. Corruption óiye. Abar manúic zeçé zeçé asé, eçé eçé tarar hókum sole. Manúic zeçé zeçé asé eçé. Mogor ekula aiyore hoidde kissú gorosi maincé hásel gorer, hoidde ekkán ciz. Tóile tara hókumot goredde yíanor uore bordac gorí no fari. Ítara ken añárattu fare kamiyab ói zargói ya. Ailla no furuk WhatsApp or mazé video soille, tinnúa solosso. Ibare dui ekkán kurusi. Ibare dui mari ar uggúa tiya goi. Ibare dui mari ar uggúa tiya goi kurusi yíanot, dui maille moto fori zagói. Tiya yó de asé ítara, ezzon loi ezzone lora lori diye fán gorí ore, tar mane ARSA re hótom gorí don. ARSA re hótom gorí otokkón foijjonto no faribó, zetón foijjonto tarar bútore iman asé. Accá. Zetón foijjonto tarar bútore iman asé, etón foijjonto no faribó. Incáallah no faribó. Baki ekkán ciz ziyán niki zar zar motolob tete hásel gorer en hoira, kissú manúic kintu durar bari hái, bodola todola loibolla, añáre keéngorí maijjé, koumor muúntu keén añáre dura maijjé. Toi Islamor cácon goijjé de híyan bordac gorí no fari, híbaye guccá hásel gorer. Kissú manúic íbaye sine, óite fare koum hísabe dec lagedde, huni giyé faní aní diyé, huni giyé ekka faní hábaiye, huni giyé ekkana gorí ore mal foóñsai diyé, eén goijjé, teén goijjé, ín beggún tuai tuai ore ubaye lob faruwa. Zará niki íbaye sine. Toi íbaye kemor mazé goli goli hoódde Baluhálir kemot mosóitor bútore tuáñra toratori kem eri di félo, tuáñrar uore mosibot aibó. Tar mani zaga fazi gorí felon. Ítara zaga loibolla saá deri, kem eri di félo. Endilla hodún hotá ókkol uçí uçí aiyér, ói yían dekír. Toi yíantu buzá zadde ziíne koumolla ham gorér buli hoó, eto bosór giya gorér. Ítara ehón koumoré de asé maribólla saár. Zodi koumolla ham gorédde óile uggúa Ruáingga koumoré foijjonto honókkada nuksanir mazé foóñsai no faribó. Ei ze hísabor uore ítara eto bosór giya gorédde, ín beggún bokwas gorédde hén noó né? Beci borabor. Ere ziyán ítara Borma sorkaror loi zará milaiya, ítara nizor muke hoó, ar e sótti, ede asé uggúa zimmadar hísabe, Mogor loi hotá hoiyé. Añára Mogor loi millí, añárare kessú no goríbo, en hoiyé, en hoiyóre, hodún Ruáingga fuaindóre céc gorí dilo. Céc gorí dilo. Céc gorí dilo. Toi ítara nize baze hoódde añára Bormar loi hotá hoiyí, Mogor loi hotá hoiyí. Mogor loi hotá hoiyí. Ab ítara nize baze yían hoói baade, yá zodi ítarar uore tuli dile hoóde ítara Bormar loi milaiya Bormar dalali gorédde, añára hás ham goittó saidde. Tuáñra foila nize baze hoila Bormar loi añára hotá hoiyí, Mogor loi hotá hoiyí, tuáñrare no maribó en hoila, yá ítarare bazai dor. Há. Yá, dusára arekkán proman dekí, mani saf saf zana zar dekí, e gulti Bangalor armi aánor fóti fóti, ar zugoli ore baade raitor 3 baze 1000ttú Bangalor armi sare dahóti giri dijje, o gulti Bormar armiye giri dijje. Giri dijje. Kengori hoi faijje Bormar armiye, Bangalor gine na fóti giye de, Bormar gine kengori hoi faijje. Kengori hóbor no táile kengori hoi faribo. Hoi faijje. Ar ei Bangalor itara longsa maronor fóti fóti. Ene? Accá, lonca giya ARSU-ye maijje de. ARSU-ye maijje de, ARSU-ye mariyóre oindóra aiyé de. Accá. Tóile ín Monchonu sábe hoi, dase oçé hoiyé. Ki, ibá naki na, Onchomu. Aiccomu sábe dase eçé hoiyé. Te ibá hoódde lonca maranor fóti fóti manúic inóre siyolor keñça haçi don. Bormar kúle fargarai felon. Insaniyot dahón. Ze koume añáráre 70 bosór, 100 bosór fan añáráre kúc uddá dei no faredde koume. Insaniyot dahón. Manúic hodún e kúle fargarai. Hé kúle uggúa manúic faraile, e kulottí uggúa kura uri faraile, kurare meçi no foitto guli maredde. Hala hañsa hañsa. Maiyafuain ókkol faradde, mari mari uñth guri guri, sit guri guri, bonduk mari mari aijjé de. Hítara ken siyolor keñça hariyóre manúic inóre kúle fargaron. Fargaron. Hodún buza, buzé de hodún hotá. Keéngorí fargaron. Tóile buzó foredde ki, zarattu milaiya asé. Mani, sure girósore loradde. Zará nize baze Bormar loi milaiya, hítara hoódde tuáñra milaiya de. Añára de tarár loi gom así de na. Añára tarár loi gom así de. Toi yiántu buzá zadde motamuti, toi itara ARSAre hótom goron mani itara fura de asé Bormar loi milaiya de yián. Milaiya. Ebbe sabut. Ebbe sabut. Kiyá ítara nizor muke age yó hoiyé. Yá ítara maramari ei hañsar dilo, hañsar mazé ítara aiccé keéngorí. Aiccé keéngorí. Hoi keéngorí faijjé. Ar gína tiañra haçi manúic gólaiye keéngorí. Ar ítara dol uggúa furai felaito sar. Dol uggúa furai felaito sar. Ar duwá tinnúa íne ki añáráre dail dibo de na? Hontú dibo? Tuáñra aijja 40 bosór fan kurar sarangot udda nai. Kurar sarangot udda nai. Ujuton nai, uggúa maincé sokol dahái no faror. Uggúa maincé sokol dahái. Yar bala, yar bala, dahait óilo dahait, gom óilo gom, maincé dahait hoók goi, koumolla uiththé en hoótto, Nobi Son group. Maincé dahait hoók goi, ziín hobo hoók goi, añárar koum. Yar bala ítara sokol daháiye de híyanor mazé aró sottí baró triple gunna zita. Triple gunna zita. Double no, triple gunna zita. Triple gunna zita. Aró sude mori baade sito erar hoi faijje de, ítar duar mazé aró sude yián. Ítara ziyata táite bahádur ókkol enguri ore, zettaran fare ettaran añára koumolla uiththí de. Hom se hom bútore ze ene bogoi, dikur to. Dikur to asé. Baáttu de ekkini gorí saf gorí daháiye. Auzubillah bismillah fori no zano goi, zano goi. Auzubillah bismillah loire sain no gore yián. Sain no gore. Dil, dil. Dil, dil. Ene, ere kissú, kapandu da asé, sanni mortura asé, moloi saf okkol, sanni moloi saf okkol, zin asé ya, hé? Ze zalemor jamaat, falana jamaat, en hoódde Allah ye bana háilla beggún moloire goitto no hoiye niki? Moloi ki? Tui ekka beci zanos, añí ekka hom zani de. Tui sorkar ye kitabor rulor mazé táile tore izzot asé de. Noóile Allah hoódde ki tore loi jahannam cúru gorí de añí. Sóiyi. Itara zodi sóiyi óito buli, hé, ARSA wala, itara aij foijjonto honóggua maincé siyara daháiyore kullum hala. Hé, daira aijja boga hailla ódo de. Hotá hoi faijje de nai, duniyar muúntu ai faijje de nai. Ai faijje de. Beggún de asé, misá, jút ókkol. Hailla daira aijja boga. Nissú na butú gile goi, itarare furai felai faille, hailla beggún zar zar kissú hos sorgin mura butú golai ri, zar zar giya bate te besi, baki tiya fuisa fadi in lugor goli bogai, yar age 80 bosór, 70 bosór fana añárare Bormaye zin goijje, hengun gori goijje. Tóile in boriyore gor goli bogolla buli ore sokol no dahadde. Itarattú baro terrible kunno, itara iye bala, itara iye bala, etallai sure zuna podde ine bare kodde. Sure zuna podde ine bare ke bic. Bic. Zuna pod surulla bic, saba daha zade. Tui itaralla de, itara bic oiye. Ke itara sokol dahar. Sokol dahar. Itara misá no, itara hotá añára koumolla buli zan diyum de sai tak. Zan diyum de sai tak. Saiya, añí sokol endilla ya. Duniyar modde añáre ot gori loya. Hero okkol, itara en hor, itara de zero. Sur gori hono konottú zaiyore. Itara muillo daha zade, sokol. Almuhim, beci cukuriya, añárar Nur baiye yián buzai diye de. Toi ziba, ARSA ye zero point or maze añcthowa mazire hamla gori aró lonca mari aró zalai de félaiye, héçe kessú manúic moijje, kessú manúic gáil óiye. Toi itara yiántu buzá zadde añárar Nur baiye hoiyé mozin itara furafuri de asé Bormar loi milaiya. Toi Bormar loi miliyaré de asé ziba Rohingya koumolla Toi sóiyi ham goré yá eggúa niyoille de ARSA íbaré de asé hótom goríbolla sar. Toi yar baade akérottú toi ziín niki itará 72 gónta uggúa rifuzir mazé ekcon loibo hoór, itará hodún íre zulúm goríbo hoór, am maincóre ítarar zulúmottú basibólla, toi tuñí ki misid dibolla soór? Allaye beci decár, beci cúkuriya. Zulúm kiyólla no tíaibo? Zulúm no tíaibo. Zulúm zibá maçót foóñiccé goi. Hádis córifot zoriya sobut, mosibot zodi Dháka aigilé goi góttu no nelo. Ki hoódde? Biyaram zodi fiçé uore foóñiccai de óile doroza bañdí boi táko. Yián hádisor zoriya sobut. Bout mufti ókkol táibo. Lekin mufti de ham no goré, no buzé, no sine, hoiyó no fare, Kuran Córif dát córif foóñikka. Te hoilé ze ziyót táko, seftir mazé táko, zettára faro oriya, lori sori táko, luwai táko. Ítara solamot ziín, ítara ar hamla goribo, duk faiba. Abu Anis, Ziya, Sohaib, te zibá agar mutorje Mola Hamid asé, ibár ítara gua yiántu gota ailla 20-40 zon mili aró miting goijjé hoódde endilla ekkán zana giyé. Te hísabor uore ziín am manúic asé, ítara zulúmottú basi fare fán. ARSA de honó eçe rifuzir mazé nái. Nái. Ítara zeçé ham goríbolla niyoille ítara héçe. Te am manúic basibólla ítarare kessú sóoli táibolla misid do. Hotá óilde zará zulúm goríbolla soór, Allaye onoráre hedayot douk bas. Zulúm goríyore zodi duniya yiánor mazé fatá gorí faittó, bekkúne zulúm goittó. Baki onoráttu guccá aiccé, sobor goró. Zará zulúm goríbolla soór, onoráttu guccá aiccé, beizzoti óiyo, izzot no fo, izzot Allattú diya foré, bondaye izzot hamailé no fa. Zeén óuk, sobor goró, am maincór uore kotol no goró, zulúm no goró, buzó, no manó de. Ar zará niki decóitta ókkol asó, maiyafuain morotfuain, seftir mazé keéngorí basibá hoódde yián, woktoye tuáñr suge tuáñre hoibó, tuáñr muúnti tuñí hoóñikka gilé tuñí basi faribá de yián tuñí dekíba de. Yíñot, ehón, thaiyot mazé. Worna durótti táiyore tuáñre dahái diyóre tuñí basi dái faribá hoódde cis yián no. Ekkán cis, ar sur báiyain, ar zedún koumolla ham goródde báiyain ókkol asó, aijjó thaim asé, kiccú bigड़ा no za. Duizon, fañszon, 10 zon cóhid óiye, duniyaittú furai giyé, hoijja óiye, maramari óiye, kiyé moijjé, ezzone ezzonore maijjé, kún óiye, musolmane musolmane maille kún, kún óiye, tóile kún híinor bodola Allaye tuáñrare dibó. Hóde ítarar fuain sáin de ki goríbo? Ezzonor zimma ezzon nái, bafor zimma fuain nái. Tóile ínor bisar faiba, Allaré saité, decóittare bafi, añárattú dec nái de étallai. Bekkúne miliyóre age zai faro no só. Ab mili zai no faro dóile zar zargá tete zo. Ek part loi, ek part loiyóre hoijja no diyóre zodi zai faro dóile beci behétor óibo decóitta thíyalla buliyóre. Allaye bekkúnore buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nur bái, beci cúkuriya. Mane, añára Rohingya hás gorí rifujir mazé zará asó, ítarare toi basi táibolla onorare mesej diyé. Hás gorí arekkán hotá hoitó mone hoódde ze, ARSU ziín luwaiya party asé, iínor supportor mazé hodún gal baijjat de hodún manúic asé diya. Sur ókkolor, híinor gal baijjat de. Ar sure support gorédde bóle. Yá gol, yá gol, zará sur, ítara ar sur. Double sur. Dhub mari aigge ban. Ítara dhub mari roiye, ítara ager. Andaz eriya. Mane ítarare, ítara support gorer en hoito saát de. Accá. To ítara udda duniyair muúntu na andaz walar bútore. To ítara hoçé fakkar ítara ó hoi no fare, moidanor team mazé guri 8 bosór guri ore, saát do do dorozat en hoddúa, etokkon baade sui diye era, ei moidanor team fakkar de. Ítarare ziíne support gorer, ítarattu hono mor héyale de asé, hono okat nái. Kiyólla zarare support gorer hítarar zudi siyara dahái honímikká muúntu aái no faredde óile, hítarar okat no tákde óile, Support gorédde ítar ki okat táibo? Fáçagal baijjé eró honó faida asé né? Ar hudún, hédinna dekílam diya, te Malaysiattú refugee Amerika giyé, te hítara de asé, WhatsApp or kuna sibi sibi aró de asé, fáçagal baijjar. Asóle de asé, Amerikar mazé ziín refugee giyé eriya, héçe kessú manúic, beggún honó no. Te hítarattú de asé business óilde hítarar business fuain biyon. Fua uggúa biyai faille, borabor, borabor. Hítara age 4000 faito ni, fua uggúa biyaile mottor ar 1000 bec fa. Ar 1000, 2000 bec fa. Ar 1000 bec fa. Hítarattú honó ham nái, ham goille de asé, 5000 faito de. Hín no fa, íte ham gorí ar ham de no zane, ki ham goríbo? Te ítarar ham óilde, ítarar business óilde, fuain biyon, WhatsApp or kuna sibi sibi, fáçagal baijjon. Te étolla hás gorí onora ó maincór support goró, ze maincór okat asé, ze maincór duniyar muúntu sina kúli diyaró ai farer, hé maincór support goró, hás gorí zara ARSA re support goró, support goró, ítarare de asé añí hás gorí beci cúkuriya zanair, onora yaki support goró, aró de asé hámica support goríbolla Allaye toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.